Kaka. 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 Hált. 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 Gott. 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 Bith. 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 Gripa. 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 Borð. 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 Rigningarlegt. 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 Fátækur. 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 Hávaði. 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 Hvítur. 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 Kaka. Kaka. Hált. Hált. Gott. Gott. Bið. Bið. Grípa. Grípa. Borð. Borð. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Fátækur. Fátækur. Hávaði. Hávaði. Hvítur. Hvítur. Hoppa. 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 Pól. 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 Forritari. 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 Sjampo. Sjampo. Sjampo.
Sjampo. Eiga. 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 Síðan. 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 Fest. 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 Langt. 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 Ráðgáta. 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 Sap. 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 Hoppa. Hoppa. Pól. Pól. Forritari. Forritari. Sjampó. Sjampó. Eiga. Eiga. Síðan. Síðan. Fest. Fest. Langt. Langt. Ráðgáta. Ráðgáta. Sap. Sap. Rannsók. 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 Ótrúlegt. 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 Skæri. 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 Sett. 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 Dugleir. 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 Tengja. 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 Virkni. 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 Vegna þess að. Vegna þess að.
Vegna þess að. Vegna þess að. Hækkaði. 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 Steikja. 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 Rannsók. Rannsók. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Skæri. Skæri. Sett. Sett. Duglegir. Duglegir. Tengja. Tengja. Virkni. Virkni. Vegna þess að. Vegna þess að. Hækkaði. Hækkaði. Steikja. Steikja. Dreki. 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 Hæ. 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 Ráðlerkja. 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 Mistakast. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Hala. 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 Ferðast. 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 Hætt. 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 Framundan. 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 Gerast. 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 Dreki. Dreki. Hæ. Hæ. Ráðlerkja.
Ráðleggja. Mistakast. Mistakast. Draga frá. Draga frá. Hala. Hala. Ferðast. Ferðast. Hætt. Hætt. Framundan. Framundan. Gerast. Gerast. Halló. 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 Himinn. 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 Leita. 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 Einfalt. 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 Viðskipti. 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 Fljóta. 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 Smellur. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Lif. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Halló. Halló. Himinn. Himinn. Leita. Leita. Einfalt. Einfalt. Viðskipti. Viðskipti. Fljóta. Fljóta. Smellur. Smellur. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Lif. Lif. Í kvöld. Í kvöld.
Staðreynd. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Miði. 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 Stærð. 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 Flugmaður. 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 Líka. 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 Vekkur. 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 Snofi. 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 Leið. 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 Gröf. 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 Staðreynd. Staðreynd. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Miði. Miði. Stærð. Stærð. Flugmaður. Flugmaður. Líka. Líka. Vekkur. Vekkur. Snofi. Snofi. Leið. Leið. Gröf. Gröf. Tré. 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 Hestur. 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 Annar. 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 Villtur. Villtur. Villtur.
Viltur. Ljóð. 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 Hérna. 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 Móðir. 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 Góður. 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 Lexía. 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 Kynna. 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 Tré. Tré. Hestur. Hestur. Annar. Annar. Viltur. Viltur. Ljóð. Ljóð. Hérna. Hérna. Móðir. Móðir. Góður. Góður. Lexía. Lexía. Kynna. Kynna. Klárt. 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 Miðja. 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 Ferð. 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 Ski. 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 Banka. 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 Járnbraut. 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 Smáralind. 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 Rafræn. Rafræn.
Rafræn. Rafræn. Drottning. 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 Upplýsingar. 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 Klárt. Klárt. Miðja. Miðja. Ferð. Ferð. Ski. Ski. Banka. Banka. Járnbraut. Járnbraut. Smáralind. Smáralind. Rafræn. Rafræn. Drottning. Drottning. Upplýsingar. Upplýsingar. Ríkur. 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 Veggspjald. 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 Fullur. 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 Kaupsýslumaður. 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 Stuttermabolur. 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 Fyndið. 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 Eigandi. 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 Menga. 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 Hermaður. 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 Skíði. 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 Ríkur. Ríkur. Veggspjald. Veggspjald. Fullur.
Kaupfullur. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Fyndið. Fyndið. Eigandi. Eigandi. Menga. Menga. Hermaður. Hermaður. Skíði. Skíði. Sjónauki. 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 Betla. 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 Lily. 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 Einmana. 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 Ég. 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 Markmið. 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 Máltíð. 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 Sammála. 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 Eldur. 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 Hafa. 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 Sjónauki. Sjónauki. Betla. Betla. Lillý. Lillý. Einmana. Einmana. Ég. Ég. Markmið. Markmið. Máltíð. Máltíð. Sammála. Sammála. Eldur. Eldur. Hafa. Hafa.
Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Kalt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Uppgötva. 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 Hlýða. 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 Korn. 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 Meðan. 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 Niður. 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 Byggja. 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 Benda til. Benda til. Slaka á. Slaka á. Kalt. Kalt. Nú þegar. Nú þegar. Uppgötva. Uppgötva. Hlýða. Hlýða. Korn. Korn. Meðan. Meðan. Niður. Niður. Byggja. Byggja. Samskipti. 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 Hunang. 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 Snjókarl. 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 Snjallt. Snjallt. Snjallt.
Snjallt. Fast. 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 Veiði. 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 Búðareigandi. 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 Efni. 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 Skrifstofa. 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 Jörð. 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 Samskipti. Samskipti. Hunang. Hunang. Snjókarl. Snjókarl. Snjallt. Snjallt. Fast. Fast. Veiði. Veiði. Búðareigandi. Búðareigandi. Efni. Efni. Skrifstofa. Skrifstofa. Jörð. Jörð. Drykkur. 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 Þrettón. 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 Heil. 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 Pressa. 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 Levun. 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 Náttúran. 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 Klerk. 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 Sifjaður. Sifjaður.
Sifjaður. Sifjaður. Framtíð. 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 Undarlegt. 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 Drykkur. Drykkur. 13. 13. Heil. Heil. Hressa. Hressa. Lifun. Lifun. Náttúran. Náttúran. Klerk. Klerk. Sifjaður. Sifjaður. Framtíð. Framtíð. Undarlegt. Undarlegt. Dýr. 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 Annar. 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 Spurning. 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 Lána. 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 Sem. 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 Byrðast. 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 Hrista. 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 Vel. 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 Þurrt. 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 Úti. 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 Dýr. Dýr. Annar. Annar. Spurning.
Spurning. Lána. Lána. Sem. Sem. Byrðast. Byrðast. Hrista. Hrista. Vel. Vel. Þurrt. Þurrt. Úti. Úti. Umhverfi. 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 Vera. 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 Vegabréf. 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 Fættur. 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 Dýrst. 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 Málið. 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 Engin. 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 Leikstjóri. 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 Heiðarlegur. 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 Hlátur. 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 Umhverfi. Umhverfi. Vera. Vera. Vegabréf. Vegabréf. Fættur. Fættur. Dýrst. Dýrst. Málið. Málið. Engin. Engin. Leikstjóri. Leikstjóri. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hlátur. Hlátur.
Stór. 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 Tapa. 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 Klassískur. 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 Kalkútt. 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 Saman. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Æðislegt. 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 Setja. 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 Próf. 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 Ástæða. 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 Stór. Stór. Tapa. Tapa. Klassískur. Klassískur. Kalkútt. Kalkútt. Saman. Saman. Finna upp. Finna upp. Æðislegt. Æðislegt. Setja. Setja. Próf. Próf. Ástæða. Ástæða. Hlusta. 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 Hringur. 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 Vinnur. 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 B.
Sapna. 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 Veður. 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 Sögulega. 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 Ökutæki. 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 Sápu. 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 Verslun. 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 Hlusta. Hlusta. Hringur. Hringur. Vinnur. Vinnur. Bí. Bí. Sapna. Sapna. Veður. Veður. Sögulega. Sögulega. Ökutæki. Ökutæki. Sápu. Sápu. Verslun. Verslun. Hlaupari. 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 Ásamt. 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 Vísindamaður. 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 Horn. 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 Ungfrú. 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 Ennþá. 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 Til. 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 Takk. Takk. Takk.
Takk. Póstur. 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 Senda. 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 Hlaupari. Hlaupari. Ásamt. Ásamt. Vísindamaður. Vísindamaður. Horn. Horn. Ungfrú. Ungfrú. Ennþá. Ennþá. Til. Til. Takk. Takk. Póstur. Póstur. Senda. Senda. Húsbóndi. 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 Flugvél. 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 Miða. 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 Þú. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Fortíð. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Bardagi. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Hratt. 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 Húsbóndi. Húsbóndi. Flugvél. Flugvél. Miða. Miða.
Þú. Þú. Flýttu þér. Flýttu þér. Fortíð. Fortíð. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Bardagi. Bardagi. Á meðan. Á meðan. Hratt. Hratt. Réttgirningur. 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 Vinna. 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 Mikilvægt. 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 Stundum. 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 Vægt. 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 Fara. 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 Fela. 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 Hlaupandi. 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 Hvísla. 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 Beint. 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 Réttgirningur. Réttgirningur. Vinna. Vinna. Mikilvægt. Mikilvægt. Stundum. Stundum. Vægt. Vægt. Fara. Fara. Fela. Fela. Hlaupandi. Hlaupandi. Hvísla. Hvísla. Beint. Beint. Block.
Block. Block. Block. Vara. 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 Breyting. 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 Án. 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 Hilsa. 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 Brút. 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 Uppáhalds. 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 Plast. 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 Kona. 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 Erfitt. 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 Blokk. Blokk. Vara. Vara. Breyting. Breyting. Án. Án. Hilsa. Hilsa. Brút. Brút. Uppáhalds. Uppáhalds. Plast. Plast. Kona. Kona. Erfitt. Erfitt. Nafn. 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 Skada. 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 Berg. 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 Eðli. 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 Eðli.
Áfall. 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 Reykur. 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 Heilbrigt. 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 Munur. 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 Hálsi. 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 Öryggi. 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 Nafn. Nafn. Skaða. Skaða. Eðli. Eðli. Áfall. Áfall. Reykur. Reykur. Heilbrigt. Heilbrigt. Munur. Munur. Hálsi. Hálsi. Öryggi. Öryggi. Yndislegt. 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 Hlið. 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 Hvernig. Hvernig. Hvernig? Hvernig? Höfuðborg. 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 Þjótt. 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 Hættulegt. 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 Sérstakt. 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 Flugdreka. Flugdreka. Flugdreka.
Flugdreka. Hugrakkur. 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 Fötu. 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 Yndislegt. Yndislegt. Hlið. Hlið. Hvernig? Hvernig? Höfuðborg. Höfuðborg. Þjótt. Þjótt. Hættulegt. Hættulegt. Sérstakt. Sérstakt. Flugdreka. Flugdreka. Hugrakkur. Hugrakkur. Fötu. Fötu. Verða. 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 Kasta. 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 Forrit. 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 Ljós. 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 Reikistjarna. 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 Fáir. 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 Tungl. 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 Sjá. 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 Finnst. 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 Erlendum. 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 Verða. Verða. Kasta. Kasta. Forrit. Forrit.
Ljós. Ljós. Reikistjarna. Reikistjarna. Fáir. Fáir. Tungl. Tungl. Sjá. Sjá. Finnst. Finnst. Erlendum. Erlendum. Asíu. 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 Markaður. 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 Skilaboð. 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 Fæða. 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 Skáp. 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 Brenna. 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 Peninga. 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 Klúpurinn. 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 Bara. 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 Prósent. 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 Asíu. Asíu. Markaður. Markaður. Skilaboð. Skilaboð. Fæða. Fæða. Skáp. Skáp. Brenna. Brenna. Peninga. Peninga. Klúpurinn. Klúpurinn. Bara. Bara. Prósent. Prósent. Borg.
Borg. Borg. Borg. Skýjað. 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 Hiti. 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 Banani. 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 Vegur. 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 Dagatal. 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 Planta. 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 Afsökun. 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 Rafmagns. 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 Aðal. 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 Borg. Borg. Skýjað. Skýjað. Hiti. Hiti. Banani. Banani. Vegur. Vegur. Dagatal. Dagatal. Planta. Planta. Afsökun. Afsökun. Rafmagns. Rafmagns. Aðal. Aðal. Skokka. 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 Stemma. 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 Leikfang. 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 Och. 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 Och.
Björt. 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 Póstkort. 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 Ná. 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 Bekknum. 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 Gráta. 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 Blæs. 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 Skokka. Skokka. Stemma. Stemma. Leikfang. Leikfang. Og. Og. Björt. Björt. Póstkort. Póstkort. Ná. Ná. Bekknum. Bekknum. Gráta. Gráta. Blæs. Blæs. Skýstla. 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 Skoðunarferðir. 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 Fótur. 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 Muna. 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 Gott. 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 Röð. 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 Teiknimynd. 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 Töblu. Töblu. Töblu.
Töfle. Morgun. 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 Skoðun. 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 Skýrsla. Skýrsla. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Fótur. Fótur. Muna. Muna. Gott. Gott. Röð. Röð. Teiknimynd. Teiknimynd. Töflu. Töflu. Morgun. Morgun. Skoðun. Skoðun. Ofbeldi. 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 Umönnun. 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 Rúta. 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 Benda. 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 Koma. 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 Veltu. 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 Dropi. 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 Hjálm. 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 Sólríka. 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 Hreinsa. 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 Ofbeldi. Ofbeldi. Umönnun. Umönnun. Rúta. Rúta.
Penta. Penta. Koma. Koma. Veltu. Veltu. Dropi. Dropi. Hjálm. Hjálm. Sólríka. Sólríka. Hreinsa. Hreinsa. Bardagamaður. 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 Skál. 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 Nýtt. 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 Bjóða. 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 Herra. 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 Velkomin. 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 Tannpína. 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 Vinsæll. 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 Kallkyns. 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 Frí. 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 Bardagamaður. Bardagamaður. Skál. Skál. Nýtt. Nýtt. Bjóða. Bjóða. Herra. Herra. Velkomin. Velkomin. Tannpína. Tannpína. Vinsæll. Vinsæll. Kallkyns. Kallkyns. Frí. Frí. Guð.
Guð. Guð. Guð. Eyja. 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 Fyrir. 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 Sár. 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 Fljótur. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Ýta. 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 Örugt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Ták. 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 Guð. Guð. Eyja. Eyja. Fyrir. Fyrir. Sár. Sár. Fljótur. Fljótur. Í burtu. Í burtu. Íta. Íta. Örugt. Örugt. Hér að framan. Hér að framan. Ták. Ták. Bygging. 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 Myrkur. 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 Sjálfboðaliði. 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 Krakki. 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 Krakki.
Lögfræðingur. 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 Láta. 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 Engill. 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 Blár. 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 Leiklist. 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 Leiðtogi. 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 Bygging. Bygging. Myrkur. Myrkur. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Krakki. Krakki. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Láta. Láta. Engill. Engill. Blár. Blár. Leiklist. Leiklist. Leiðtogi. Leiðtogi. Veikur. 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 Staður. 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 Hitastig. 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 Kirkja. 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 Alvöru. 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 Snjór. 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 Nótt. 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 Elda. Elda. Elda.
Elda. Era. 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 Sjón. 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 Veikur. Veikur. Staður. Staður. Hitastig. Hitastig. Kirkja. Kirkja. Alvöru. Alvöru. Snjór. Snjór. Nótt. Nótt. Elda. Elda. Era. Era. Sjón. Sjón. Rúm. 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 Solskin. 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 Frægur. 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 Ódýr. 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 Heyra. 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 Aftur. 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 Kjóll. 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 Fein. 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 Heppni. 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 Umferð. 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 Rúm. Rúm. Sólskin. Sólskin. Frægur. Frægur.
Ódýr. Ódýr. Heyra. Heyra. Aftur. Aftur. Kjóll. Kjóll. Þegin. Þegin. Heppni. Heppni. Umferð. Umferð. Selja. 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 Hjarta. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Bókasafn. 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 Stað. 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 Framan. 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 Flytja. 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 Dæmi. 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 Stoltur. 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 Hringrás. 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 Selja. Selja. Hjarta. Hjarta. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Bókasafn. Bókasafn. Stað. Stað. Framan. Framan. Flytja. Flytja. Dæmi. Dæmi. Stoltur. Stoltur. Hringrás. Hringrás. Halda.
Halda. Halda. Halda. Allir. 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 Í. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Upp. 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 Klippingu. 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 Verkfræðingur. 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 Þörf. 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 Vondur. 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 Fjarverandi. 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 Halda. Halda. Allir. Allir. Í. Í. Fara framhjá. Fara framhjá. Upp. Upp. Klippingu. Klippingu. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Þörf. Þörf. Vondur. Vondur. Fjarverandi. Fjarverandi. Frá. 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 Vista. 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 Trúa. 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 Hægur. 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 Hægur.
Þjónusta. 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 Leikari. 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 Súpa. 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 Tígristýr. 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 Atburður. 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 Þoku. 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 Frá. Frá. Vista. Vista. Trúa. Trúa. Hægur. Hægur. Þjónusta. Þjónusta. Leikari. Leikari. Súpa. Súpa. Tígristýr. Tígristýr. Atburður. Atburður. Þoku. Þoku. Bolti. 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 Borga. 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 Mjúkt. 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 Happen. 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 Nicht. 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 Bróðir. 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 Gult. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum.
í gegnum hrísgrjón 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 skordýr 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 bolti bolti borga borga mjúkt mjúkt heppin heppin neitt neitt bróðir bróðir gult gult í gegnum hrísgrjón hrísgrjón skordýr skordýr virðingu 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 leyndarmál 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 vísindi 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 sterkur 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 ökumaður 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 venjulega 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 listamaður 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 umdæmi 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 vinstri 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 lau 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 virðingu virðingu leyndarmál leyndarmál vísindi vísindi
Sterkur. Sterkur. Ökumaður. Ökumaður. Venjulega. Venjulega. Listamaður. Listamaður. Umdæmi. Umdæmi. Vinstri. Vinstri. Lá. Lá. Athuga. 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 Leika. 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 Endurvinna. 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 Hundur. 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 Þoka. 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 Staða. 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 Gleyma. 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 Passa. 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 Tannlæknir. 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 Mála. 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 Athuga. Athuga. Leika. Leika. Endurvinna. Endurvinna. Hundur. Hundur. Þoka. Þoka. Staða. Staða. Gleyma. Gleyma. Passa. Passa. Tannlæknir. Tannlæknir. Mála. Mála.